kandidatu sira ne'ebé ke rekrutamentu ba PNTL nian, ne'e atu fixa ne'e. I iha momentu ne'ebá ami hatene katak husi segundu pontu liuliu, ekipa diresaun fiskalizasaun halo apuramentu dokumentu lalais iha fim de semana, ohin dadeer, ami husi rezultadu ne'e ami hakarak fó sai ba públiku saida maka ami hetan husi primeiru komunikasaun ne'ebé ke governadór halo ho entidade relevante. Segundu, saida maka ekipa fiskalizasaun hato'o sementara, por enkuantu. I bazeia ba ida-ne'e saida maka provedór foti ona desizaun. Iha komunikasaun polítika, apoiu ho komunikasaun informál ho Ministru Interiór, i mós komunika liuhusi WhatsApp ho Komisáriu Jerál. Apresia tanba Ministru Interiór prontu atu ko'alia ho provedór, ohin dadeer-saan. Ba ministru hato'o preokupasaun no lamentasaun husi parte provedór nian kona-ba situasaun ida-ne'e, i mós informa ba ministru katak provedór uza kompeténsia atu halo fiskalizasaun, i mós iha sesta kotuk, Komité Jestaun Keixa deside ona atu hala'o investigasaun. Ne'ebé ke orsida investigasaun ne'e sei kompostu husi ofisiál sira husi DAP, husi Diresaun Investigasaun no Diresaun Fiskalizasaun atu investiga, kle'an hodi hatene aspetu sira. Investigasaun ne'e sei haree barak liu kona-ba tanbasá maka mosu iha lista ki'ik sira-ne'e, ofisiál polísia sira-nia oan de'it maka nakonu iha lista ida primeiru ne'e, inklui maluk ofisiál sira ne'ebé halo parte komisaun júri nia oan, atu buka averigua mós tanba dokumentus balun hatete katak iha rekomendasaun husi entidade governu nian balun, entidade Estadu nian balun, ne'ebé ke ne'ebá. Entaun ne'e loron tolu de'it ita la natoon atu halo apura faktu sira-ne'e. Entaun presiza investigasaun kle'an atu. Entaun ohin, atu fó hatene de'it saida maka provedór foti hafoin simu keixa ne'e. Depois de diresaun fiskalizasaun ho rekomendasaun halo apuramentu, bá hasoru ho ofisiál sira iha komandu PNTL nian, inklui balun husi komisaun júri ninian, hetan dokumentus balun, tanba ne'e apresia komandu atu kolabora hodi fahe lista kandidatu sira-ne'e mós apresia esplikasaun husi komisaun, responsavel komisaun rekrutamentu ninian, kona-ba prosesu sira-ne'e. Ba mós Ministériu Interiór, infelizmente Ministériu Interiór ami labele hetan dokumentus kona-ba lista ninian, mezmu lista públiku, Ministériu Interiór hatete katak ami tenke hato'o pedidu, kemudian pedidu ne'e ba dokumentu sira ne'ebé konfidensiál, dokumentu sira ne'ebé buat ida públiku ninian ne'e, la presiza halo pedidu, ne'ebé bele entrega de'it. Husi averiguasaun ba faktu sira ne'ebé ke iha, ba rekrutamentu sira ne'ebé ke iha, provedór